15 March 2024 ni phung 8ta digi kahaio Jabalpuro tongnai khoroksa bwrwi. Bini umor 16 bosor, Jabalpurni tongnai bo. Madhya Pradesh o tongnai bini kakani bwsajwkno kaisa voice note rohoro WhatsApp twi. Tei a voice note tamo sokphaikha hinwi bini kakani bwsajwk khnakha Muskan ni o voice message rohormano. Khnamani yagulo belai kheno wanajaknani nangkha o bini kakani bwsajwkbo. Hinkhe tamo rohorwi wanajaknani nangkha hinba Muskan belai kheno kirijakma, gabrokjakma tei kaptwtwi khlaiwi bini kakani bwsajwkno voice message rohorkha. Mukul, chini nokni ani baba tei ani mwnaino bwtharwi paikha, hinwi khorang kwlwi twtwi khlaiwi sakha bini kakani bwsajwkno voice message rohorwi. Belai kheno kirima sincha, kirijakma hai tei gabrokjakma hai kaptwtwi khlaiwi omo kahai khe rohorkha. Hinkhe o voice note khnamani yagulo bini kakani bwsajwkbo mar kheno wanajakkha tei kirijakkha. Tamo rohorkha, eba khe ba obo kunu prank rok da, prank message rok de rohor hinwi puila khe ba uansugwi tongmani. Hai phano bini khorang rokno khnaui kunu prank hai ma tongjak liya. O kok rokno twiwi bini buphano eba khe ba Muskanni bini kakano saui khnarikha o Muskanni bini kakani bwsajwk bini babano. Saui khnarimani yagulo kheno o bini kaka call khaihorkha bini Muskan songni nogo. Muskan songni nogo bini babani aro call khaihormani yagulo kebo phano response rwnai kwrwi. Bare bar call khaihormang tongkha, hai phano phiyaba kebo phano response rwnai kwrwi. Haikhe nokbo hakchal ba call khlaimang khlaimang prai phungni simi 8ta ni simi khlaimani horni 6ta 7ta bajiwi thangkha. Amsuksa jorao bo call romliya Muskan songni yango. Tei abo kahai wngmani yagulo kheno mobile bo switch off wngwi thangkha ayang Muskan songni phaisingo. Aphuru khe switch off mangse hinwi saui tongsio. Amsuk jorao phano call romya hinkhe borok to dino waisale mobile naikhwna hinwi. Jodi no kaham tongkha hinkhe le waisale mobile naikhamu hinwi uansuk laikha. Mo kunu mungsa swkno gotna goti khwna hinwi kirijakkha aphuru khe Muskanni kaka. Hinkhe logi logi no aroni simi reserve khlaiwi Jabalpuro direct no ongkhor laikha borok joto nokni borok rokno twiwi. Tei sogwikha Jabalpuro Muskan songni nogo. Aphuru no gate rok joto tala rijak. Hinkhe tala rijakni bagwi a society ni borok rokno swngkha, o nokni borok rok biyang thangbai hinwi. Hinkhe a society asporos ni borok rok saui khnarikha, o nokni borok rok phungni simi no nukya, biyang thangbai saimanya hinwi sakha a asporos ni borok rok. Hai hinwi khnaui teibo uanajak laikha, yang le voice message se rohor tongo hinkhe borok khe biyango kwmanani nangkha hinwi. Tei police rokno direct no inform khlai rohorkha o bini kaka. Mungsa mungsa kokno twiwi doubt wngjagwi haikhe inform khlai rwmani yagulo police rokbo information manma logi logi no a thaio phaiwi sokphaikha. Sokphaimani yagulo borokbo phai nukphaikha. Borokni je main gate o tala rijak bwskang twi, tei o main gate tala rijakni bagwi chabi bo kwrwi hinkhe ba o tala no bokhok laiwi doga no khuluk laikha tei nogo bo haino hai bongni room ni doga ro tala rijakni bagwi obono bo phiyok manya wngwi tongjaokha ah jaga bo leui. Haikhe teisa haino hai master key bai o doga no hinkhe to phiyogwi paikha. Phiyogwi paimani yagulo nok bisingo habwi emon je najara nuknani nangkha. O najara no nukmani yagulo ah jagani society ni asporos ni borok rok tei police rok joto mwlang chanani nangkha tei sago kwchangma bothrai thaijakha. Tamni hwnkha hinkhe ah jaga thangma logi no nugwi mankha thwi lala liling tei beto kwlaijak Muskan ni bini baba. Hinkhe nokni joto manwi khwnwi bo ulta pulta ligi lagai joto, jemon borokni nogo chor dakai thabwi borokni manwi khokna thangtani o obo kahai khe borok nugwi bwthai kwlangma hai scene create wngwi tongkha. Haini bagwi police rokbo obo haino uansukha je a najara rokno nugwi borokni nogo chor yakhe ba dakai rok se hapkhwna hinwi. Haikhe bini baba no to manwi paikha, borokni nok to khoroktham tongo, Muskan, Muskan ni bini baba tei bini buphayung. Hinkhe khoroktham ni bisingo khoroksa no to mankha buphano, tabuk hwnkha hinkhe borok bibi buphayung no hinkhe to manya kho. Buphayung no naituk kha, bibi no bo naituk kha, kunu jaga o phano manliya, paithago naitukmang naitukmang fridge bisingo kombol bai khlaiwi dul cherepjak khlaiwi mankha fridge bisingo dajak. Hinkhe o fridge bisingo dajak kombol khulugwi naimani yagulo nugwi mankha ah jagao Muskan ni boni buphayung no se belai kheno kirima sincha raksawi tongkha. Tai se fridge bisingo dajak wngma bai belai kheno Muskan ni buphayung raksawi kwrak wngwi tongkha. Tei Muskan ni bini baba tei bini mwnai to manwi paikha, Muskan no naituknani tabuk hinkhe joto jagao naitukmani yagulo phano Muskan no le kunu jagao phano manliya. Manyani bagwi borok asporosni nokni je borok rokno jotono no swngprikha. Kunu jagao phano hai phano Muskan ni ata pata manya. Hinkhe police rokni thani o tabuk hinkhe last option hinkhe Muskan no naituknani bagwi gana gini borokni society ni CCTV camera footages rokno check khlainani. Hinkhe CCTV camera footages rokno check khlaikha puila hinkhe to borok CCTV camera check khlaimani yagulo ah jagao belai kheno uanajaknai kok nugwi mankha Muskan ni beparwi. Hinkhe tamo nugwi mankha na tei tamno nugwi police rok amswk uanajaknani nangkha na, o kok rokno twi saimano muchungkha hinkhe norok part 2 ma nasingnai. Jodi no part 2 norok nainani muchungwi tongkha hinkhe comment section o thangwi comment khlai sadi part 2 hinwi. Norokni bagwi ang dakti dakti no tubunai.